Salot chi. Iba mani. Ist ja furchtbar, wie der ausschaut. Sulsul. So, Sulsul. So, wie schaut's denn aus mit die Haare? Warte, braucht er e neie Frisur? Ja, hat er die do, oder? Ja. Vielleicht irgendwas Modernes? Ich glaub net. Ich glaub, der schaut noch schlimmer aus. Der hat Ohrringe? Um Gottes willen, was hab ich denn do gemacht? Ich weiß ja net, soll mer ihm e neie Frisur verpassen? Wobei, die alte war eigentlich ganz gut. Ich glaub emol, ich lass ihm die alte drin. Oder braucht er en Hut? Ja, ich glaub emol, ich lass die alte. Mit der war ich ganz zufrieden. Aber vielleicht braucht er mal e paar Strähnen, oder? Pass auf, Basis, Ansatz, Strähnchen. Da kriegt er mal, weiß net. Schaut vielleicht e bissel zu übertrieben aus. Vielleicht e bissel dunkle Strähnen. So, oder? So is ganz gut. Die Spitzen. Das is too much. Aber schwarz schaut eigentlich ganz gut aus, oder? Gut, schaut e bissel verkohlt aus. Aber rot is irgendwie aa zu viel. Ich nemm mal schwarz. Und dann vielleicht braucht er einen Bart, ich weiß net. Oder vielleicht aa net. Ich glaub, er wird immer schlimmer. Was haben wir denn noch hier vielleicht? Ja, er wird. So geht er, glaub ich, net als Gangsterboss durch die Gegend. Machen wir so. So schaut eigentlich ganz gut aus, oder? Und das irgendwie, ja. Ja, ich weiß net, er steht das Ding irgendwie davor. Ich würd sagen, wir nehmen mal das da, oder? Oder doch das andere? Das macht was her, oder? Ich glaub, ich mach das. So, pass auf. Dann brauchen wir, wir wollten ja Klamotten eigentlich. Oida. Der kommt daher. So, Alltagskleidung. Und diesmal darf er nimmer mit Unterhemd und Jogginghosen rumrennen, sondern kriegt er e bissel was Schönes. Schließlich is er doch a Star mit zwo Sternen. Da bracht er dann schun was Scheenes. Wie wär's denn mit dem da? Oh. Aha. Oder so was. Schaut halt mehr aus wie so a Mitglied von ner Rockergang. Das, glaub ich, is zu viel des Guten. Wie wär's mit Hemmerdt? Das schaut aa ganz gut aus, gell? Vielleicht in ner annern Farb, weil rot, er hat eh schun so rötliche Hoor. Pass auf. Ja. Oder? Macht sich ganz gut. So a bissel retro. Grün macht sich aa ganz gut. Das nemmer. Was is das da? Ach so, die Knöpfe. Ja, die lassen mer weiß. So, dann, wie schaut's denn aus mit de Hosen? Er hat da so a zerfetzte Jeans so. Steht ihm net so wirklich. Wie schaut denn das aus? Oder kurz? Ich glaub, kurz is net so gut, oder? Na, das macht net so a gute Figur. Ja, so was. So a Modell is gut. Das geht jetzt aa noch, vielleicht net unbedingt in der Farb. Oh. Ja, ich glaub, das steht ihm net so wirklich. Oh. Oder eine mit Beintaschen. Vielleicht einmal in ner annern Farb. Ja, ich glaub, figurbetont is net so gut. Aber so mit Hosenträger? Pass auf, das schaut gar net so schlecht aus. Oder? Nein, ich glaub, ich mach die anner. Pass auf, wo war denn die? War's die da? Die war gut, vor allem mit dem Gürtel. Vielleicht von der Farb her. Bissel, pass auf, anders. So, oder? So is gut. Das is a gute Farb. Der Gürtel vielleicht a bissel dunkler. Gut, und dann brauchen mer noch passende Schuhe. Gibt's vielleicht Cowboystiefeln? Das macht sich schon mal gut, aber vielleicht in Braun. Pass auf, die da. Oder? Na, da waren die annern scheener. Welche haben mer denn gehabt? Die obern, gell? Die nemmer. Und dann werden mer noch Abendkleidung machen mer noch. Accessoires, die passen eigentlich noch. Da hat er so zumindest die gleichen noch. So, und Abendkleidung. Ja, so kann er abends nik umeinander rennen. Vor allem nik als Star. Da kriegt er aber gleich ein komplettes Outfit. Vielleicht irgendwas mit Krawatte. Haben wir sowas? Pass auf. Ja, nik so unbedingt. In Blau vielleicht aa nik. Ja, das passt ihm nik. Das is doch aa nik so. Ja, das kommt schon mehr in die Richtung, aber nik in der Farb. Da brauchen wir noch ein anderes Muster, pass auf. Leder und Pelz is schon mal gut. Ja, die Farb is gut. Oder das so in Leder, oder? So Lederoptik. Und Hosen macht man so ähnlich. Aber ein bissel dunkler. Ja, das macht sich schon. So, vielleicht noch andere Schuhe. Und zwar solche. Aber bitte in Weiß. Gut, und das passt einmal. Das wird wahrscheinlich ein kleiner Spaß werden. So, pass auf, Alltag. Ja, das macht sich doch wunderbar. Und er möchte noch einen Star kennenlernen. Da kann er, pass auf. Gleich noch umschauen. Ins Stadtzentrum. Und er muss ja dann eh arbeiten gehen. Was, von 16 bis 19 Uhr? Gut, wir haben ja noch den Nebenjob. Wir müssen uns ja dann einen vernünftigen Job suchen. Vielleicht starten wir Traumkarriere oder so. Das war die Sache. Hä? Is doch keiner da? Da hinten haben wir einen Star, die Molly. Geh mir um. Jetzt haut's ab. Moment einmal, was ist denn das da für eine? Was hat denn die für Sachen drauf? Oh, ich befürchte, das ist ein Vampir. Shiba. Ja, das ist ein Vampir. Da müssen wir aufpassen. Awa tamu Frey. Quasi? Elgo Bialbonev. Ezeli Nafti. Zog. Slu Futan. Chuch Unda. Shork. DeLong Chazzy. Sufta. Azagov. Aniba Dow. Voria. Luria. Starkafunkel. Shistia Glurshi. Za. Zep. Choba. Dakabob. Fudishka. Aslasna. Kosma. Chana. Oba Nuna. Larakas Saini Lashini. So, Mikey zum Plaudern. Was tut denn der Kerl da? Sollte der nicht in der Arbeit sein? Sobidan Chibadu. Baliabandaglarn Ansun. Chila. Mushakalaki Nuna. Samin. Ajinka Bibazork. Abadrag. Easy Blur Flaki. Karakasi Imala. Roof Larga Nachun. Belka Webnichu. Ya Grelek. Was bitten einzuziehen? Um Gottes Willen, bloß nicht. Nicht voll. Sanish. Fonihe. Sar. Arnavishi. Zuba. Lord. Petrana. Shaishalun. Whoa. Otazafu Ubazafu Nubadax. Skazi. So, wir machen gleich mal ein paar Komplimente. Gleich mal unseren ganzen Charme ausnutzen. Oh. Nukalavrash. Mibiwab Jeeps. Liashni Makfu. Kriabli Kansturiasta. Druki Kofinas. Yost Glenol Fwishma? Zeep, Sashamaheen. Si Sibuni Akana. Ach, das ist die Penny Fuchs, die kennen wir eh schon. Chanuki Lagas. Was ist die? Kassenexpertin. Das wird uns besser passen. Mawimchu Chimbak. Weil die auch schon einen Stern hat. Ja, dann müssen wir mal anflirten. Das können wir ja ganz gut. Pass auf, ein bisschen mal da nachhelfen. Kanji Haladobo. Abu Bambunai Sanda Yala Jablan. So, Karl ist in der Schule. Der Karl ist auch in der Schule. Nein, der ist in der Arbeit. Für die Zwoka? Chon, Lebi Frana. Snurza. Plu, Johaba. Malasina. Ja, und der Mikey kriegt so alle rum. Rug. Nurki Mali. Schließlich ist er der geborene Geschäftsmann. Das hat er drauf. Gemini. Churla. Nushta. Pinda. Shanikala.